Уӕ изӕртӕ хорз, мӕ хотӕ мӕ ме фсымӕртӕ. Уӕ изӕртӕ хорз. Сценӕмӕ кӕсджытӕ, телевизормӕ кӕсджытӕ уе ппӕтӕн дӕр бузныг зӕгъын. Абон ме сфӕлдыстон изӕрмӕ кӕй ӕрбамбырд стут, уый ӕмӕ телевизоры раз кӕй ӕрбадтыстут, цӕмӕй бакӕсат мӕнмӕ. Чидӕр мӕ уарзы, ӕвӕццӕгӕн, чидӕр мӕ нӕ уарзы, фӕлӕ хъуыддаг уыйыл нӕ цӕуы. Фӕлӕ мӕнӕ стыр бузныг зӕгъын Бестауты Юлияйӕн, мӕнӕ сӕ изӕр кӕй сарӕзта, уый тыххӕй. Уымӕн ӕмӕ адӕймаг сценӕмӕ куы нӕ хиза ӕмӕ адӕмы размӕ куы нӕ хиза, уӕд рох кӕны. Ӕмӕ ноджыдӕр ын бузныг зӕгъын, кӕй мӕ фӕхуыдтой мӕнӕ ардӕм телевидениемӕ ӕмӕ мын кӕй аразын часы изӕр хӕуи тыххӕй. Лӕг изӕр йӕхӕдӕг иунӕгӕй нӕ бады. Йӕхӕдӕг иунӕгӕй нӕ саразы сӕрд, йӕхӕдӕг иунӕгӕй нӕ саразы спектакль. Ӕмӕ йын вӕййы ӕмбӕлттӕ, ӕрдхӕрдтӕ. Ӕмӕ ме рдхӕрдтӕй бирӕтӕ бадахам, ӕмӕ ма бирӕтӕ сты ӕрбацӕуинаг дӕр, фӕлӕ, дам, залы гӕргыццыл уымӕ, дам, джынӕ бацӕуджысты. Уӕдӕ сыхӕгтӕй дӕр бирӕтӕ фӕндыди мӕ ӕрбацыдаиккой, мӕ хъӕубӕстӕй дӕр бирӕ кӕйдӕр фӕндыди ӕрбацӕуын, фӕлӕ хъыгагӕн, нӕ мын радтой уыцы бар, ӕмӕ, дам, зал гыццыл у, ӕмӕ, дам, джынӕ бацӕуджысты. Ирмӕ фӕнды ме сфӕлдыстад уын изӕр, райдайон ме фсымӕр Хаситы Вильгельмӕй, уымӕн ӕмӕ уымӕн ӕмӕ ӕз куы рсыдтӕн Мӕскуыйы ахуырӕй, уӕд ӕппӕты фыццаг базонгӕ дӕн Вильгельмимӕ. Вильгельм Гашу дорогой. Мене мама работа. Ӕмӕ хеныр дыууиссӕдз азӕй фылдӕр хатыр дӕсмӕ дыууиссӕдз нӕ, фӕлӕ ӕртындӕсмӕ дыууиссӕдз азы ӕстӕм ӕртындӕсмӕ дыууиссӕдз азы ӕмӕ ӕстӕм сценӕйыл иумӕ йӕ тӕккӕ началойы райдыдтам кусын иумӕ. Сӕрӕнбонты бирӕ фӕкуыстам, адӕм дӕр нӕ зыдтой, адӕмы дӕр зыдтам. Ӕмӕ нӕ спектаклтӕ дӕр кодтой иумӕ. Уый-иу кӕсрон бакодтой, мӕн дӕр-иу уым бакодтой. Мӕн-иу кӕсрон бакодтой, Вильгельм дӕр уым хъуамӕ хъаза, уымӕн ӕмӕ нӕ дыууӕйы дӕр нымадтой мӕнӕ хӕрзӕрӕджы онг куыд комедийы актертӕ, афтӕ. Ӕмӕ афтӕ иумӕ фӕкуыстам уӕхскиуӕзӕй. Нӕ кӕрӕдзи хӕдзӕрттӕм цыдыстӕм, куыд мӕнӕ лӕг йе фсымӕры хӕдзармӕ цӕуа, афтӕ. Ӕмӕ, хъыгагӕн, иу ӕмбал мӕнӕн уыди Кокойтӕй Мерсик, зӕгъгӕ. Ӕмӕ-иу искӕмӕ гуырӕн бон куы уыди, кӕнӕд зуар бон, кӕнӕд ӕндӕр цыдӕр рӕсугъд бон, уӕд-иу махӕй кӕй федтой, уымӕн-иу афтӕ хуындыстут. Афтӕ нӕ загътой Вильгельм, Мерсик, Ӕхсар, фӕлӕ-иу загътой хуындыстут, мӕ чистӕ хуынд уый. Ӕмӕ ӕз хъуыды кӕнын, мӕнӕ мын нӕ бабауадджын рӕдийы ме фсымӕр. Ӕмӕ-иу мах кӕй хӕдзары нӕ уыдыстӕм, уый гуырӕн бон нӕ нымадта йӕ гуырӕн бон, уый йӕ чындзӕхсӕв чындзӕхсӕвыл нӕ нымадта. Мӕ-иу чындзӕхсӕвы кӕдӕм бацыдыстӕм, уым-иу нӕхимӕ раздӕхтам адӕмы, уырыссаг загъд адӕмы внимание-иу нӕхимӕ раздӕхтам. Уымӕн ӕмӕ тынг рӕсугъдтӕ уыдыстӕм, уый тыххӕй нӕ, фӕлӕ зыдтой нӕ сценӕйӕ ӕмӕ сын тынг ӕхсызгон уыди, кӕй нӕ уыдтой хӕуи тыххӕй. Имӕ сымахӕн дӕр бузныг, мӕнӕ уӕздан адӕм. Вильгельм, дӕ хорзӕхӕй, журынӕй хуыздӕр у нӕ уарзын адӕм нӕ. Ибон мӕм чидӕр мӕнӕ исимис ӕрӕрвыстам афтӕ, уӕд уӕ Вильгельмы дам тынг бирӕ уарзын. Уӕлдайдӕр та дам куы зара тевӕд. Ӕмӕ сӕймӕ сын ма бахӕлӕг кӕнӕм нӕ зӕрдӕ хорзӕхӕй, ма сын иу зӕрдӕ кӕнӕм. Сапйон дӕ хорзӕхӕй. Зӕрдӕйӕ дидинӕг. Сартам мадараг, цӕудзӕн дӕм фидиуӕг, кӕндзӕн дын мӕ зарӕг. Зӕгъдзӕн дын ӕрбидауц, мӕ цардӕн йӕ фидауц. Кӕйдӕр мӕ дуне. Мӕ цардӕн йӕ фидауц, кӕйдӕр мӕ дуне. Ныр та зынатӕны науӕнӕн нӕ хатӕн, ӕхсӕвы дӕр мӕ фӕнды дӕуимӕ фӕбадын. Тӕхудӕгӕнгӕйӕ Дауӕнмӕ бӕлгӕйӕ мӕ бонтӕ ӕрвитын. Тӕхудӕгӕнгӕйӕ Дауӕнмӕ бӕлгӕйӕ мӕ бонтӕ ӕрвитын. Ӕмӕ дын мӕ сӕрдар кӕй раттин, уый базон. Мӕ уд та дӕ удыл, мӕ дуне, мӕ бӕлон. Фӕзын ма мӕ зӕрдӕ, ӕскӕнӕм нӕ фӕндтӕ, нӕ зарӕг, нӕ цин махи. Фӕзын ма мӕ зӕрдӕ, ӕскӕнӕм нӕ фӕндтӕ, нӕ зарӕг, нӕ цард мах. Вильген, адӕм дӕр ӕй зонынц, нӕ бинонтӕ дӕр ӕй зонынц, нӕ кӕстӕртӕ дӕр ӕй зонынц. Ӕмӕ мах афтӕ адджын кӕй уыдыстӕм ӕмӕ кӕй стӕм, уый алчидӕр зоны. Ӕмӕ ма нӕ хъӕбултӕ дӕр айстой усы адджындзинад, усы уарзондзинад, ӕмӕ уыдон дӕр куыд ӕфсымӕртӕ афтӕ сӕрынч. Дӕ хорзӕхӕй, Вильгельм, иу дыууӕ ныхасы дӕ кӕд зӕгъын фӕнды? Зӕгъинӕн хуыннӕ. Фыццаджыдӕр мӕ фӕнды зӕгъын, раарфӕ кӕнын мӕнӕ мӕ фарсӕбадӕгӕн, Ӕхсарӕн. Уымӕн ӕмӕ мӕнӕ куыд загъта, 13 мӕ дыууиссӕдз азы кӕимӕ фӕбадай, фӕкусай, фӕсӕрай, хӕмӕй сыкъамӕ дзӕгъӕлӕг. Ӕз ӕй нӕ хъуыды кӕнын, искуы ӕз ӕмӕ Ӕхсары хсӕн исты хъаугъа рауадис, уый гӕнӕн нӕй, уый нӕ хъуыды кӕнын, кӕд ӕй искуы хъуыды кӕныс, уӕд. Никуы. Никуы ис ахӕм хабар. Кусӕм, куыд фӕжурын уыдан чафтӕ, зӕрдӕйӕ. Адӕм уарзын Ӕхсары. Ӕз ӕй нӕ хъуыды кӕнын, мӕ Ӕхсары сценон рахызти Исмаил сценонмӕ кӕсӕг къухӕмзӕгъдимӕ ма фембӕла, афтӕ ма уыдис. Мӕрдты зӕнӕн фӕбадӕт Гӕбӕраты Давид, Галуанты Люда ӕмӕ уый у, ӕмӕ уый уый нысан кӕны, ӕмӕ адӕм кӕй уарзынц, кӕй ӕмбарынц, кӕй бӕллынц йӕ уынынмӕ, йӕ куыст, йӕ хъазтмӕ, ӕмӕ дын афтӕ кӕны ноджыдӕр ӕхсар. Бирӕ-бирӕ азты лӕггадгӕнӕг суайы адӕмӕн, чи дӕ уарзы, мӕ ды кӕй уарзыс, хӕусы цӕххыл, хӕусы хорздзинад хуыцау балӕвар кӕнӕд. Дӕ бинонтимӕ, дӕ кӕстӕртимӕ амондджын у. Мӕ дын ноджыдӕр бирӕ ӕнтыстытӕ уӕд дӕ сӕрды, дӕ куысты мидӕг. Не мбал, уый дӕр актер уыдис, Кокойты Вадик. Ӕмӕ нӕм бахатыдис, ӕмӕ мӕ каистӕ, дам, холлаг ӕркарстой, ӕмӕ сӕ ласын хъӕуы хӕзарион, хъӕуийонг. Мӕнӕ нӕм дис иу гыццыл машинӕ, ЛУАЗ, украинаг машинӕ. Уӕле тент нӕ уыдис, ӕрмӕст розӕй бандон уыдис, бандӕттӕ мӕ йӕ фӕрстыл. Мӕ дам, хай хос ласынӕн, хорз уыдис, холлаг ласынӕн. Ошедестам ӕз, Филипп, Кокойты Мес мӕрдты рухсаг уӕд, Вадик, мӕнӕ ӕхсар кӕй зӕгъынӕн хъӕуы. Ныккуыдыстӕм, хос фӕластам, бафснайдтам сӕ, кӕй зӕгъынӕн хъӕуы, фынг дӕр уыдис. Абадтыстӕм ус, мӕ стӕй кӕйдӕр зӕгъӕй схаудта, хен, дам, зӕджы хъӕуккаг бӕгӕны хорз уаид. Мӕнмӕ гӕсгӕ Филиппы бӕгӕны бирӕ уарзы. Уе, уе. Ӕмӕ уынӕ сӕ Мӕ машинӕйыл сбадтыстӕм, мӕ мал горӕтмӕ ӕрбацыдыстӕм ӕхсар Лянӕйӕн афтӕ: Месик, дам, ус скъӕфы мӕ, дам, ахурдӕм сӕм. Ӕз сӕ сывӕрдтон машинӕ, машинӕ тӕккӕ астӕу. Уӕлейӕ тъен крышайыл нӕ ӕндӕр амтӕ Филипп, ӕз мӕ Ранчадыстӕм мӕ зӕджыхъӕдмӕ фӕсӕвӕм. Пасанаурийонг хӕчӕстӕм мӕ Филипп афтӕ изолентъауа никӕмӕй. Мӕн хсӕвтӕ сӕндом нӕ хъӕуы. Мӕ доммӕ мосы хуынкъӕй дымгӕ дымы. Оба крышайыл нӕй, машинайыл сай, иууылдӕр дымгӕ нӕ уыдыстӕм. Мӕ фӕхудтыстӕм, ӕнӕчылыстӕм, пасанаурийонг хӕчӕстӕм Kérdeztem, ha jong ma уже урдге ma nol ferozen rul bodem ma навидar зынскара машина дисма хаум рахсавиот кутам телегрек ота шидарта чижита да автоматан схосеста машина мидег ройсу ройколста ма касемана машина сарма двухэтажный автобус лавы иностранец Мӕнӕ бынмӕ нефтӕисынч. Родуройкъокутомӕ лижгордыги сыстадыстӕм охашедыстӕм дарддӕр. Эрныхсаровтӕ ez dom körvungú, ettől fesztevezleked. Rajtam, hausaramta, ja stakon svären bojde, färsään. Juron, na машина не ремень атетта. Ма ишнертек провод коди машина видеги, уэлдерсе, я сыздыхта. Erre лӕууыдыстӕм. Лӕууыдыстӕм, ӕнхъӕлмӕ кӕд исчи росаитмӕ. Уалынмӕ иу тӕтӕйраг уыдис, ви армайнаг уыдис, роса машинайыл. Ми раз мене віцині курим Моргунов куд балӕууыдыстӕм, афтӕ слӕууыдыстӕм. Ма что такое, что случилось? Ремень дам дам машинаен. Ма видер Запорожец вариант, дик шер машина. О, есть там, есть, есть. Ройстам ме, ахсар бакутта, ez abunder diskenen. Ахсар хауше провода кут файкутта иуылдӕр. Нама сигнал сквестас, ты поворотник сквестас, ты сквестас, ма иуылдӕр эскусикутта ма эсквестам. Анчадыстам дарддӕр мӕ фӕсӕвӕм, Зӕджыхъӕмӕ ныджджыдыстӕм. Ерун же толинкан изӕр кӕны Бӕгӕды будка фехкӕнынч. Ма Филипп йӕ къух фӕтъыста. Мӕ и файна файна кружка дам бӕгӕны балауд. Чъре байда морда фашистам бӕгӕны нозын тахавадан. Ма ма сылгоймаг афтӕ хены би кружка бӕгӕны тыххӕй де фсаг афтӕ ныллыстӕг кӕн. Бакодта йӕ фӕстӕмӕ йӕ будка, файна бӕгӕны банызтам ӕмӕ хъуамӕ росӕвӕрӕм. Росыдыстӕм ӕмӕ Пасанури хӕччестӕ фӕстӕмӕ. Маушан ама бирӕ хабӕрттӕ дик авдон ӕрыййӕфта ӕхсар люкайӕ къухыздӕртӕ афтӕгӕнгӕ фӕйскъӕрӕм зӕджыхъӕ фӕндӕгтыл мӕм адӕм ходон чисто дӕр родӕцӕсты. Уым нырма бацыдыстӕм дӕ каистӕм, ӕхсӕв уым баззадыстӕм, аргӕвстой нын сывӕййы хӕудон, мӕ фестӕм хӕу. De, de, Rajeszem Пасанури mert сыдыстӕм мӕ. Кендо къӕбӕр кӕдӕм. Башыста хӕрӕндонмӕ. Ма сфалиаг къуымы гуырзӕгтӕ бадӕн чи сазовдӕ афтӕмӕн. Мохта дӕлӕр ботыстӕм. Кокабар кодтам. Уӕд хсар йӕ къухтӕ кӕрӕдзийыл ныххоста, афтӕ кодта. Ай-хой! Ошгуырзӕгтӕ фӕгӕппытӕ кодтой. Шидам, шайд, чисту, чистут. Мӕ хыл самадтой, хыл сызвӕ, кӕрӕдзийыл быныккалӕм. Иу Филипп гуырысхогон нӕ зоны, ӕмӕ джиуе къулмӕ нылхъывта. Ме воздухы систа ӕмӕ Мессик джиуе ныццавта ӕмӕ йӕ абадти зӕххыл, ма афтӕ ӕмӕ стъолы бадтыстӕм, хӕрдӕ фӕстӕмӕ батахтис. Ӕмӕ схылыстӕм, схъомпал стӕм ӕмӕ повартӕ разындыстӕм афтӕ лӕппутӕ. Хирындон тагъддӕр лизгӕ уыд. Ӕртӕккӕ дам нӕ хъӕуы ӕмӕ дам лизгӕ. Абадтыстӕм машинӕйыл мӕ тӕрӕм. Нӕ фӕстӕйы машинӕ бафтыдис. Megszorogtatjuk a módon magfesztieszúrik. Erre az машина, az гецал машина, ма он чиудис, ви вездеходудис. Ма юран автомашина, ме кутарте ботарту, ме харваскап куту, ме кемпинг гончили, ме хаурдам хама ботыстам. Хайдар нефестер ботартам, ме гыбар гыбурис калди. Юафта фанда култу. Ма зделатер гап куту, ме дортер бойтава, ма автама удис, я Хоч хӕсолсын бӕлди. Тӕсӕрӕ бон бирӕ. Иумӕ, иумӕ. Бузныг, Вильгельм, ӕмбӕлттӕ мӕн бирӕ, мӕнӕ сӕ Вильгельм дӕр йӕхӕдӕг зоны. Фӕлӕ хӕус ӕмбӕлттӕй мӕнӕн иу у сӕ иу Къосты Филипп, кӕсӕимӕ иумӕ ахуыр кодтам, иумӕ фӕкуыстам бирӕ рӕстӕджы. Уыдис ма ахӕм рӕстӕг дӕр, ӕмӕ Филипп куыста директорӕй, ӕз та куыстон замдиректорӕй. Ӕмӕ нӕм нӕ уыдис, мӕнӕ хӕст куы уыди, фыццаг хӕст куы уыди, уӕдмӕ сӕмӕй сарӕзтаиккам декорациятӕ, уыдон нын нӕ уыди. Мӕ ысхицауадмӕ ныццыдтӕн, мӕ сын афтӕ зӕгъын, исты нын раттут, зӕгъын, спектаклтӕ ӕвӕрӕм, уӕддӕр мӕ нын, зӕгъын, сӕмӕй саразӕм, идом нӕй. Мадам нӕм ницы, мадам дын сраттӕм. Адӕм, дам, дӕ сӕхӕдӕг бирӕ уарзынц, ас, мадам, дӕхӕдӕг искуы ссар. Мӕ зӕгъын, кӕм ссарон? Уартӕ, дам, дӕ хъӕуы и лесхоз. Мадам, хӕуырдӕм басу. Филипп ӕмӕ фарсмӕ бабадын кодтон, мӕ лесхозмӕ бацыдыстӕм, мӕ директорӕн афтӕ зӕгъын, мӕнӕ иу театр директор Касты Филипп, ме рдхорд. Стадӕгын йӕхӕдивӕг дӕн. Ӕмӕ зӕгъын, театры загътой афтӕ, куынӕ ссарат хъӕдырмӕг ӕмӕ куынӕ рауазат спектаклтӕ, уӕд уӕ куыст нӕ цӕуы ӕмӕ сыстут мӕ, ашӕут мӕ, зӕгъын, фӕндыйы мӕ, ӕз ӕмӕ Филипп нӕ куыст ныууазӕм мӕ рашӕм театрӕй. Уӕд мын, зӕгъын, хъӕдгӕсы бынат ссарут, Томмаз дӕр рашӕвджын ардӕм. Сытӕ, дам, журыс, уартӕ, дам, сӕттӕ кӕнынч мӕ, дам, ашы уырдӕм. Фен, дам, сахӕм, дам, дӕ фӕндахӕмтӕ, дам, равзар, ӕмӕ, дам, сӕ афадын кӕн ӕмӕ, дам, сӕ алас. Нӕдӕр, дам, дӕ билет хъӕуы, нӕдӕр, дам, дӕ ницы хъӕуы, зӕгъын, уӕ сӕрӕнбон бирӕ уӕд. Филиппимӕ хъӕдмӕ бацыдыстӕм. Хъӕды хъӕдтӕ мах нӕхӕдӕг нӕ ракодтам, фӕлӕ сӕ ракодтой уым заготовкаджы уыдон. Раластам сӕ мӕ сӕ фастам нӕхӕдӕг. Афтӕ фӕфыдӕбонтӕ кодтам, ӕлластам сӕ. Ме сиахсмӕ бахатыдтӕн, зӕгъӕн, ныллас ма мын сӕ, зӕгъӕн, ӕхсӕнӕн нӕй сӕмӕй саласӕми. Сывӕрдта ма сӕ ласта, ӕмӕ театры дарддӕр нӕ куыст кодтам. Сарӕзтам сынӕхъуыди хӕуыдон ӕмӕ дарддӕр нӕ куыст цыди. Филипп, дӕ хорзӕхӕй, дыууӕ ныхас зӕгъын дӕ кӕд фӕнды, уӕд. Кӕд дӕ нӕ фӕнды, уӕд бад. Фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ дӕ фӕнды. Уӕ бон хорз иуылдӕр. Журинӕгтӕ бирӕ рӕстӕг цъус ис. Фӕлӕ ирон адӕммӕ ахӕм ӕмбисонд и, сӕмӕдам ӕмгары базонай тыххӕй, дам, бирӕ цыдӕртӕ хъуамӕ дзы сӕ хъӕуы. Хъуамӕ фӕндагыл иумӕ ацӕуай, хъуамӕ дзы зинады кӕмдӕр йемӕ уай, хъуамӕ йӕм дӕ хъус дарай. Куысты мидӕг уый кӕдзӕны хъӕуы афтӕ у. Йе нӕбон ныхас ӕмӕ ӕхсарыл. Ӕхсары мӕн адӕм куыд зонынц мӕ куыд уарзынц, нӕ уый бынтон ӕндӕр история у, уый бынтон ӕндӕр. Куыд артист афтӕ сценӕмӕ кӕсӕг кӕсӕуы фӕрсыйӕ ӕхсарджы хъазы, ӕхсарджы хайад исы, уӕд цӕуынц уырдӕм. Уый стыр амонды хабар у. Мӕнӕ мӕ зӕрдӕ зӕгъы ӕхсарӕн, цӕмӕй ноджыдӕр абонӕй фӕстӕмӕ абоны сӕхсӕвы айбӕрц сӕумӕ айбӕрц фӕкуса нӕ театры сценӕйыл. Йӕ лӕггӕдтӕ бирӕ сты нӕ театры театралон аивады сценӕйыл. Ис ахӕм категори адӕмтӕ, кӕцытӕ кусынц, Казаны хъӕу кусынц, сӕ куыстмӕ ссӕуынц, ӕндӕр кусынц, ма сӕ куыстӕй исынц цыдӕр. Przydziejsynć. Чиже просто шаума кусама галма касея пенча кадоша жени канад ройсу форостер боша юзар хсаза катфауджсты уш сохотама кадоша жени яхажор макана тандар кадандар. Мохан театр чидеритер кусу шортистан тандар дар графики. Удун та удун театр усадек когдум са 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 шак хажор. Хсор бентвени хиша муроппалат. Фала. Юхобор ихсоран منه خزم بینون تکون ادایت من الیانن یشارون بیره تیدیونن. Ворта que sa short ko boy kuttui ivet jabumma Liana la kotkane teateren Ermest xsarana fala teateren Liana emma fande sterbuzing zagen umma ochamodi ma kud Liana vi kotkane yemekkogan la kotkane shmekkog marshidima shkhazor marshidima she adimogi masharauman ma viuster khobor ma Liana la kattatin biras Obuma nurefendi zankezene qave xsar meliana tenga munchen binunteste sasivelletta tengroz meşedeste zofta kudekenim manavji la putaciste vedon je sa sort sa sort sabinat sort fala. Je mena kastar taisma oshe kastar sa sum bonugeni tengra sucht. Ma fande shame sen noj dar rasucht roma xsar meliana efendi aguy. خسارة منوج در فندن نيجينات خسارة نيلك تشاميدا قستم هيرن فتاكو زغمد театр зағам мохел чидар чи квартира райста чи шидар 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 табира шидар табира обунҷа чидари тар кусене театр шидар райстой خسار шидари тар шорда мидаг сорто Выдон сорта яхи тугвелуя яхи федабунай на театр коллективиста мунчен خسار خزم من فیلگل مخزت تسشور кейстави Ez bira kemen dert zochtun. Hodun xro bira sharan burrot toshla putan. Maudu sholem mestu va forsma vad mesa poido kanut. Poido sa kanut. Zong festival de zong odimog. Khister kofarsa. Wadi poido kane yakhishan yakhishan khassu poido jinat. Filip, هاي برش بيرا فجرتوي هاي برش درت فجرتوي مفتجغ نيوجلي هاويزداني ود ما خيشان كاتشن جنان نوجدر ما فدقولا ما واتم بلتا ما فدقولا ما واتم قرتا زارجت در مسلک سكوتوي اما ها خمم قرتا مدلا زال چی بادا ها خمم قرتا كمني وما نيجنن ما كم در راديو ندا باچ تradin تنگدك فندوتر ما تنكر ديوتر فيليب بوزنك Mana men ma binonta der skuttuy ma ez ma binonta kuy man rakuttu ma khadag madam avzar lag ya binonta ya khadag bale فاليا كادرو كوي كوتوي ود من دورتر من اندر نزغ جناي راست زغز آدای ماگی شارت كبايو كان آدای ماگی ما او ما نلگوی ماگ سلگوی ماگی ما سلگوی ماگ نلگوی ماگی ما ود اوم كرشي امبارن جينات قوي ومفليت تانيشسته ما فدي وفتا فكنت طويرست ما بيرا فشروت مدام افزرم بماسك مدام خورزن تا بمان واش زغنوی تا کدو ومن مدام افزرن كاين واجا ویدردام في سفچینی مدام خورس تا یخد گارش در سارجینی هاوی زاغداو منندر من مشاردم با تد итальяно كما بوزنگدن اشتر بوزنگجدن ومن ما مشاردو افزر نو فلما کافرسم بايدايشتي اخسار هاي برشتم فكفتاي آدم دوار فكستاي آدم دوار زنج آدم انوار زولك دم دام شسارتاي قزنك جيناداي شدام دمي قزنك جيناداي قزنك جيناداي مم هاوي مم ما أمامني دول بوي كاشلت بوتايز سرشتر كاشلت بوتوارزنز أنا كارونورستي فلا ارمست ودونيست فلا ما قبول قبول تچیسته udonai ta särga kaden haudonai ta dart در در مفنده ما کنام ما كشارين خرس قبول قبول تمني اما سأزبلغنا كنن فلا مفنده شمايمم چی خوسه اما ما چی ورزه هاودونن در Мӕ хъӕбулы хъӕбултӕй скуыдтӕн райгонд, ӕмӕ адӕмы рӕгъы куыд цӕуын чиуылдӕр, афтӕ алкӕмӕн дӕр йӕ хъӕбулы хъӕбултӕ адӕмы рӕгъы сӕ мӕ сын уарзон суй самон зӕгъӕд дунейы фурт. Хӕви у мӕнӕн ме стыр ӕнтыст, мӕ сӕрды мидӕг мӕ ме стыр богатство уырыссаг загъдау. Ме стыр фӕллӕйттӕ сты хӕудун. Сӕ сӕргъ та лӕууы, мӕнӕ ӕрдӕбон дӕр ӕй куыд загътон, мӕ уды хай. Ис мын дыууӕ чынджы. Кӕсы чынджыты уарзын ӕз ӕнӕкӕрон уарзтӕй. Ӕмӕ чидӕр дӕр фӕсӕуы сӕрыммӕ. Мӕнӕ фыдӕлтӕ кӕй дзырдтой, дон, дам, сӕрӕй рӕсугъд кӕны Филипп, Вильгельм. Ӕмӕ уый афтӕ у. Кӕстӕр дӕр кӕмдӕр фӕрӕдийын байдайы гыццыл, мӕ дӕ рӕдыд куы ныууазай, уӕд дарддӕр ноджы стыр рӕдыдтӕ саразин, фӕлӕ сын рӕстӕгыл хъуамӕ бакъуырай сӕ ныхмӕ сын зӕгъай афтӕ, уый нӕу хорз, мӕнӕ хауи у хорз, мӕ мӕнӕ афтӕ хъуамӕ кӕнат. Ӕмӕ мӕм уыдон дӕр хъусынц. Ӕмӕ Адӕммӕ фӕрсын байдайын, дӕ чинджытӕ дам дӕ бирӕ уарзынц. Хъазӕды хостӕрджы хъуамӕ зӕгъун уӕдӕ куыд, мӕ зӕгъӕн йӕ хӕрӕгӕ чи нӕ уарзы, уымӕн ӕмӕ мах Тедионимӕ мах Тедионимӕ саразӕм мӕ сыкусӕм мӕ сывӕрӕм. Уыдон никуыдӕм ахӕсдзыстӕм, мах сӕ ныууадздзыстӕм нӕ хъӕбултӕ ӕмӕ нӕ хъӕбулы хъӕбултӕн. Уе ппӕт сӕрӕнбон дӕр бирӕ уӕт ӕмӕ нын бирӕ фӕсӕрут. Уӕддӕр нӕм бол сӕрӕн нӕй, нӕм гор сӕрӕн нӕй. Ӕмӕ махӕн нӕ хӕзормӕ сыдысты ме мбӕлттӕ. Ӕз та ме мбӕлтты хӕзӕрттӕм куы куыд сӕхи хӕзӕрттӕм, афтӕ. Ӕмӕ уыдон хӕзӕрттӕй срон нӕ бахсӕвиуат кодтон мӕ мын срон норгӕвстой фӕсымӕ кӕрчытӕ мӕ ма зӕгъай, уый мӕ мын кӕм нӕ минас кодтой, ахӕм нӕй. Мӕ дӕ иу рӕстӕджы ныччыдыстӕм Вильгельмтӕм мӕнӕн хинкъалтӕ кӕны Зита. Ӕлборты Инал дӕр уым, Мерсик дӕр уым, мӕнӕ Филипп дӕр уым, Вильгельм йӕхӕдӕг ноджы ма бирӕ лӕппутӕ мӕ мӕ сын диодно комнатни, фӕлӕ-иу афтӕ сбадтыстӕм, афтӕ кӕрӕдзимӕ нгомы сыдыстӕм 10-15 лӕгӕй ма. Зита хинкъалтӕ рахаста мӕ ма аззади иу ӕви дыууӕ ӕмӕ хъуамӕ нӕуджытӕ ныккалдта мӕ нӕуджытӕ рахӕсса. Мӕ Вильгельмӕн йедӕн афтӕ мӕгуыр Мерсикӕн Мерсик Мӕнӕ ма дам дадоны хӕрмӕ дам стӕвдтӕ рахӕссын афтӕ. Ставд хинкъали нӕ бахӕрджа, мӕнӕ нозӕлттӕ сымӕдӕ. Вильгельмӕн йӕ хазиакадӕр ди тынг дзӕбӕх адӕймаг ӕмӕ йӕ къухӕй бирӕ кӕрдзынтӕ бахордта. Афтӕ мӕнӕ ме мбӕлттӕ чидӕриддӕр сты, иууылдӕр алкӕмӕн дӕр зивӕджджыгӕн нӕ фыдӕлтӕ куыд фӕзырдтой, лӕгмӕ дам ус сты фӕрӕтхъӕдӕй борст. Мӕ сӕ устытӕ мӕнмӕ гӕсгӕ хуыздӕр мӕм кӕсынц, ме мбӕлттӕй сӕ устытӕ хуыздӕр сты. Ӕмӕ уыцы хорзгӕнӕг та бузныг, бузныг уын уӕ аплодисменттӕн, фӕлӕ уыцы хорзгӕнӕг та лӕг у, уарынтӕ бахӕрун лӕг. Лӕг йӕ бынаты куы уӕд усӕн дӕр нӕ хорзгӕнгӕ нӕй, емӕ сӕ сӕрӕбон бирӕ вӕд, мӕнӕ ма ркӕс мӕ фарсмӕ срӕсугъд чызг бады. Саппиаты Залина. Уый сӕ чындзӕхсӕвы фӕмидӕг ӕмӕ афтӕ сӕ схъомпал кӕны, йӕ зӕрдӕ, йӕ кафтӕй, йӕ рӕсугъд ныхасӕй. Ӕмӕ йӕ уды хай Бибылты Сослан итӕ у мӕнӕн мӕ гыццыл ӕфсымӕр, мӕ кӕстӕр ӕфсымӕр. Мӕ Сослан афтӕ фӕдзуры, ды дам мӕ де фсымӕр куы рахоныс, уӕд дам мын тынг адджын вӕййы мӕ дам сырӕзын, ӕз дӕр дам де мрӕнхъ дӕн. Ме мрӕнхъ нӕ дӕн, ӕ зӕгъын, Сосо, ды уала кӕм дӕ, мӕ тодала кӕм дӕн. Людайы загъдау, Емӕ уӕ сӕрӕнбон бирӕ уӕд, ӕмӕ ма мын бирӕ хорз ӕмбӕлттӕй мӕ кӕй кой ракӕнон, уый дӕр нӕу раст, мӕ кӕй кой ма ракӕнон, уый дӕр раст нӕу. Хӕрдӕм куы рцыдыстӕм ахуыр кӕнынӕй, уый фӕстӕ ма базонгӕ дӕн Ӕлборты Иналимӕ. Мӕ Ӕлборты Иналимӕ уый размӕ зонгӕ уыдтӕн, раджы чындзхӕссӕг уыдтӕн. Восьмой кълас ахуыр кодтон ӕмӕ мӕ къухылхӕссӕг акодтой. Мӕ Иналты корпусы хӕу уыдтӕн, мӕ хӕуым базонгӕ стӕм Иналимӕ. Хевӕдӕй фӕстӕмӕ нӕ адджынзинад, не рдхорздзинад, не фсымӕрдзинад абоны онг дӕр цӕуы. Инал дӕр мӕнӕ хасрон бады. Дӕ хорзӕхӕй, Инал. Дыууӕ ныхас ма зӕгъ. Королы шур зын бадӕн у, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕлӕ уӕддӕр нӕ сӕрмӕ бахӕссӕм, Хсар бахатыр кӕн. Мӕн адусӕхи раппӕлысты 53 года дам иумӕ. Уым ӕз 60 лет йемӕ дӕн мӕ ӕз ницы загътон. Кӕрӕдзи ӕвзӕр не зонӕм, Ӕхсар у лӕгау лӕг, хорз бинонты хицау, хорз сывӕллӕтты хицау, хорз кусӕг, хорз ӕмгар. Фенгӕл дӕр ӕрмӕст йӕ ныхасӕн даринаг у. Хсар дӕ сӕрӕбон бирӕ уӕд. Ӕз дӕ зӕгъын абон аивады кой нӕ кӕнын дӕу тыххӕй, уымӕн ӕмӕ аивад уарзта бирӕ ичъи уымдонӕй мӕнӕй хуыздӕр зонынц. Фӕлӕ ӕз куыд театрал ӕфталбон дӕр уым вӕймӕн репетиционный куыст дӕр зонын, премьераты дӕр зонын. Мӕ вӕймойдӕ мӕ цы сӕрултӕ мӕхӕдӕг хуыздӕр зонын ӕдджыгӕн. Дӕ сӕрӕнбон бирӕ ноджыдӕр. Абон кады изӕр ды сарӕзтой мӕнӕ. Сӕ сӕрӕнбон бирӕ уӕд, кӕйтыма дӕр ӕмысыдысты. Лӕг куы зӕронд кӕнӕд ферох вӕймӕ ды адӕмӕй. Фӕлӕ дӕр мах рахъил стӕм, мӕ мӕнӕ нӕ ныхӕстӕ кӕнӕм. Филипп фӕзырдта тынг бирӕ, йын сӕмӕ зибӕр фӕзынд хӕс хъуамӕ уагътана райгуырдаин. Уымӕн мӕ уырдгӕ ратыртӕ сӕвӕ. Вильгельм дӕр дзӕбӕх цардтӕсӕг цъус чыбырдӕр. Ӕз дӕр тӕрсын, мӕнӕн дӕр куы фӕдаргъдӕр уа мӕ ныхас. Ӕппӕлгӕ нӕ кӕны, фӕлӕ Ӕхсар у хорз адӕймаг, хорз бинонты хицау, Ирыстоны уарзон артист у, мӕ аргъ дӕр кӕнынц, уӕдӕ адӕмон дӕр сӕмӕ у, сӕмӕ уый тыххӕй ме адӕм спризнавать кодтой мӕ уарзынц. Кӕд комедийный актер у, уӕддӕр уый трагический моменттӕ вӕййы уымӕн дӕр, уыдон дӕр тынг дзӕбӕх хъазы. Так что ӕрмӕст комедийный актер нӕу. Фӕлӕ разносторонний лӕппу у йӕ сӕрӕмон бирӕ уыд. Хсар, мӕ зӕрдӕ ды зӕгъӕн, нӕ низинад. Хсаримӕ ӕз куыд базонгӕ дӕн, уый нал дӕр хъуыды кӕнын, фӕлӕ гыццылӕй пацантӕй кафгӕ кодтам мӕ нын стӕр алыгъдыстӕм Зауырдӕм иу ӕхсӕзӕй. Ме запорожцыл цыдыстӕм бонизӕрмӕ. Уӕдӕй фӕстӕмӕ нӕ зонгӕдзинад адджын хсӕзӕй фылдӕр рацыдис. Дӕ лӕгдзинад, дӕ хъуыддаг дӕхи бӕр никӕддӕриддӕр мах дӕ уарзӕм ӕмӕ дӕ уарзыстӕм. Сӕумӕдӕриддӕр удыгас ӕмӕ мӕ махимӕ стӕм, нӕ хӕрд дӕр иумӕ вӕййы, нӕ бадт дӕр иумӕ, нӕ раст дӕр иумӕ у, мӕ ма сыхӕгтӕ дӕр стӕм афтӕмӕй. Нӕ фӕлмӕсӕм мах кӕрӕдзийӕ, стӕй ӕхсарӕй куыд сфӕлмӕсджынӕ. Ӕрмӕстдӕр хорздзинадыл архайы, хорз хъуыддӕгтӕ кӕны. Ноджыдӕр дӕ сӕрӕнбон бирӕ мӕ зӕрдӕ ды зӕгъӕн нӕниздзинад, фыццаджыдӕр. Стӕй дӕ творчество чи у, актерская ӕви бӕрзонддӕр кӕн, бӕрзонддӕр уыдзӕни, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, дӕ уд адӕмӕн куы дӕттай. Иуӕй хатт мӕнӕ интервью фӕдӕттын, мӕ ӕз уый фӕзонын, мӕнӕ адӕм чидӕриддӕр аивады мидӕг ис, уыдон сты ӕвзӕрст адӕм. Ерындамашымӕ дӕхи амондджын ма хон. Мӕнӕ ахӕм ӕфсымӕртӕ кӕмӕн и, хӕуи амондджын нӕ у. Ӕмӕ ӕз сӕ фӕнды ӕвзарон, уӕддӕр уыдон сур, уӕддӕр розынджынӕн. Уымӕн ӕмӕ, дам, мӕ цуры, дам, сӕмӕ лӕууынц. Цӕмӕй, дам, мӕ исчи мӕн дӕр лӕг фенхъӕла, дӕ цуры, дам, хӕуи тыххӕй лӕууын. Мӕ мӕнӕн дӕр хӕуи тыххӕй мын сты ӕмбӕлттӕ, цӕмӕй ӕз дӕр уыдон ӕмрӕнхъ лӕууон ӕмӕ уын ноджыдӕр бузныг зӕгъын. Ноджыдӕр уӕ сӕрӕнбон бирӕ уӕд. Мӕнӕй дарддӕр ма сымахӕн дӕр бирӕ ӕмбӕлттӕ и. Сымахӕй дарддӕр ма мӕнӕн дӕр бирӕ ӕмбӕлттӕ и. Кӕсытӕй мӕнӕ залы мидӕг бадынц бирӕ чидӕртӕ. Хӕудынӕй сӕ иу у Гӕбӕраты Юра. Гӕбӕраты Юраимӕ куы рыздӕхтӕн, ӕз ахуырӕй мӕ куы райдыдтам кусын, уӕдӕй фӕстӕмӕ йӕ зонын, Юра дӕр махмӕ куыста, ивӕд рухсытӕ уидӕтта. Мӕ хивӕд базонгӕ стӕм мӕ абоны онг дӕр кӕрӕдзи хӕдзӕрттӕм сӕвӕм. Юра дӕ хорзӕхӕй, мӕнӕ ма не мрӕнхъ ӕрбацуды дӕр. Бузныг. Вильген тӕхуды дӕ къона. Шофыртӕ махӕффидиси трамвайтӕ сысгарын хъӕу рельсытыл агъуызмӕ тула. Зарынӕн та хъӕуисты фӕрӕдин Сапионов та борост кӕнджынимӕ хуыздӕр нӕ хъӕуы. Фӕлӕ жургӕ журналисты фӕрӕдизын фӕдгул ӕхсарыжы хыбохат хӕрмӕскӕсынӕн нол уыд. Рдӕбу сӕрӕй хъус дарын мӕ исдӕр не мбарын бестон. Хадон ды рӕстӕгыл куы нозой сӕ хӕдзӕрттӕ, мӕ зонгӕ шосс душос тофтӕ сбирӕ уыдысты, мӕ ифонджы охизысты. Фӕлӕ ӕз дӕр бирӕ офтӕ зӕгъон мӕ цъус зонын, мӕ цъус нӕ зонын. Сыппормӕ дыууиссӕдз азы размӕ Ӕхсармӕ нысхуыдта мӕ гыццыл ӕфсымӕр. Уый сыппормӕ дыууиссӕдз азы рацыдис. Мемӕ ӕртӕ исчи бакӕсӕт, уый лӕг уыди зӕрмон гыццыл лӕппутӕ сывӕллонӕттӕн. Ӕвӕццӕгӕн, ӕз куы райгуырдтӕн ӕмӕ мӕ фыд мын метркайсыны тыххӕй документтӕ куы ӕмбырд кодта, уӕд ӕхсӕртӕ пенсийӕ документтӕ ӕмбырд кодта, уыфта хистӕрмӕ, фӕлӕ та мӕ суры лӕппуйы хуызӕн у бахордта, бадымдта мӕ. Исты раст зӕгъай? Исты раст зӕгъай, хылдӕм кӕны, ма зӕгъай, хылдӕм кӕны. Мӕ сӕуыл фӕдис кӕны, рдӕбусӕры мӕ нӕ тедоны куы скодтой, мӕ нӕ фыдбоны сыхӕгтӕм ахӕм ныхаси, боныгъӕдтӕм куыста, мӕ дам зӕхкусӕг йӕхицӕй ппӕлыди. Ӕз сӕуи зӕгъын, мӕнӕ ӕхсармӕ тедоны тыххӕй мӕ хаттӕфтӕ фӕхъуыды кӕнын. Адӕм мӕ фӕйнӕрдӕм кӕсын, мӕ сӕр-иутӕ урдитӕ мидӕлттӕй нал зынынц мӕ. Тедион мӕ ппын ести гӕппӕл не мбӕлы, хиуалазы ӕхсаримӕ кӕй фӕразы, мӕн йӕ сӕрдофтӕ рӕсугъд кӕй кӕны тыххӕй. Ай мӕм диссаг кӕсы. Ӕппӕты фыццаг мӕ зӕгъӕ сфӕнд ӕхсары тыххӕй. Сӕйраджыдӕр ӕви ӕмӕ ӕхсар дӕр, мӕнӕ Вильгельм дӕр ӕмӕ Филипп дӕр сты, советон дуджы ма цы хъомылад уыди, мӕ советон дуджы аивадмӕ цы цӕстӕнгас уыдис ӕви. Ӕз, чи зоны, исчи нӕ зоны, фылдӕр адӕмӕй зонынц, Мӕнӕн мӕ хъомылгӕнӕг уыди, мад мӕ ныффыд уыдис, мӕхи къухӕй сӕ бавӕрдтон, схъомыл мӕ кодтой. Фӕлӕ ма мын уыдис иу адӕймаг, кӕсы мын уыди фыды фыдыбӕсты, мады фыдыбӕсты уыдис Тавгосты Гаврил. Иууылдӕр мӕ уый хъомыл хуыдтой, Гаврилы лӕппумӕ хуыдтой, ӕз ӕртыккаг лӕппумӕ хуыдтой. Мӕ мын уый цы бацамыдта, уый удӕй цы райстон, уыдон, уыдон ӕз цӕмӕй сирдӕг ирын дӕр мӕ удмӕ уый тыххӕй мӕ хъӕуы цыппар сӕрдӕй фӕсарын. Уый бӕрц цы райстон, мӕ мын ӕхсар афтӕ зӕрдта. Ӕхсарӕн, дам, йӕ уникалондзинад уый мидӕг и, ӕмӕ никӕимӕ хӕццӕ кӕны, сценӕйыл ницы йӕхи ас. Ома ӕндӕрӕй ничи райвджын, йӕхӕдӕг у йӕхи бӕсты. Мӕстовтӕ зӕгъын ӕрмӕст сценӕ афтӕ нӕ, фӕлӕ у Ирыстонӕн ӕхсар ис йӕхи бынаты. Ӕхсар ӕрмӕст аивады адӕймаг нӕ, ӕхсар у ирон адӕмы лӕг. Ӕхсар ӕрмӕст йӕ мыггаджы хсӕн куыд фидауы, йӕ мыггаджы куыд фидауын кӕны, уымӕн йӕхицӕн стыр курдиат хъӕуы. Ӕхсар Ирыстоны цы фӕнды къуыммӕ бацӕуа, Цӕгаты Хуссары, алчидӕр ӕй айсджын, алчидӕр ӕй уарзын, уымӕн ӕмӕ цыдӕр ахӕм амондӕй фӕсисӕццӕгӕн мӕн амонд скӕнӕг кӕхон сӕрчи дӕтты, уымӕй ахӕм амонд фӕсимӕ. Адӕймагӕн йӕ цӕсты куы бахауа, уӕд ӕй дӕ цӕст райсын нӕ барзын, цахӕм адджын уыд алкӕмӕн дӕр. Уымӕн ӕмӕ йӕ удӕй сӕвы фарн, уымӕн мӕм ис курдиат. Куыд рабӕрӕг, афтӕ ӕз Едӕй уохтонӕй фылдӕр фӕзынд. Юра, бузныг. Фӕлӕ, фӕлӕ дӕ ныхӕстӕ розы нӕ дӕн ӕз кӕмдӕрты. Ӕрдӕбон афтӕ, Тедюнӕн дам иу медал сӕн нӕй, иу орден дам сӕн нӕй. Дӕлӕмӕ бакӕс ялаварс сас медӕлттӕ мӕ сас ордентӕй. Хӕудон сты йӕ ордентӕ, йӕ медӕлттӕ. Ӕмӕ хӕудон сты фылдӕр Леонайы фӕрсы, сӕ ныййарджыты фӕрсы, кӕмдӕрджы мӕ фӕрсы дӕр сты. Ӕмӕ сӕ сӕрӕнбон бирӕ вӕд. Юро бирӕ фӕсӕр, дӕ сӕрдамонд бирӕ вӕд. Рагӕй фӕстӕмӕ ӕрдхӕрдтӕ стӕм, кӕрӕдзийӕн ӕххуыс дӕр кӕнын бадӕм, кӕрӕдзимӕ нӕ зӕры бонты дӕр суӕм, фӕлӕ дын уыдис ахӕм рӕстӕгмӕ ӕз хӕдзар куы райстон, уӕд чи нӕма ницы уыди, нӕуи дӕр хендӕрджыси. Ӕмӕ мӕнӕ ис мӕ хъӕбултӕ, мӕ зынаргъ заумо, хӕудон сты, мӕ джудон сты. Ӕмӕ дын бацыдыстӕм мӕ хӕссӕм, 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 сымӕ уыди хӕссинаг. Дыууӕ уидыгы мӕ мӕм дыууӕ къусудин дӕр мӕм ницы уыди, фӕлӕ хӕдзармӕ куы лизай, уӕд байзаг вӕййынц, мӕ сӕ лӕг хӕссын нал фӕразын адӕймаджы. Цыдӕр уӕззау гобан. Мӕ дын ӕгӕр уӕззаугонд уыди, мӕ мӕм бӕттӕн уыди, уӕлӕ мӕ-иу мӕхӕдӕг акуыстон ӕндӕра кӕмӕди лӕг мӕ хсӕнмӕ сӕ бакусын кӕна, кӕмӕндӕр, кӕмӕндӕр ӕй сремонт кӕнын кӕна, цыдӕртӕ мӕ-иу Педро та сӕлист бӕттӕнмӕ мыди, мӕ бӕттӕнӕй бабастон ед гобан. Мӕ дын ӕй бӕттӕн ӕлхӕрдмӕ фӕласӕм мӕ юроимӕ мӕ кӕронмӕ куы схӕццӕ, уӕд бӕттӕн февӕгъди мӕ гобан атахти мӕ бынӕй атъӕпӕни афтӕ, февӕгъди мӕ атъӕпӕни. Мӕ цыдӕр чызджы рохӕсыди мӕ хирофтӕ. Чызг ау ӕрхуысс дӕр тӕккӕ фӕсӕн мачи ахӕсса. Ӕрхуысс нӕ, фӕлӕ зӕгъын ӕрбадӕт дӕр загътой сӕрӕй. Чыздӕрӕй, конечно, бамбӕрста, цы зӕгъын мӕ хъавди, мӕ бахудти мапта. Ма дам тӕрсут, ничи дам йӕ хӕсси, нам дам мӕ недтӕмӕ ничи. Бузныг ӕппӕт сӕрӕнбон дӕр бирӕ уӕд, фӕлӕ ноджыдӕр зӕгъын, ме рдхӕрдтӕ бирӕ сты, мӕ бадынц дӕлӕ залы бакӕс ма сӕм. Дӕлӕ Вася кӕуылты лӕппу йӕхӕдӕг. Кӕд мӕ кары фӕсивӕдӕй нӕ, уӕддӕр мӕ кары нӕ фӕстаг кары лӕппутӕй у сӕ иу Вася, Тъехты лӕппу, хорз лӕппу, хорз бинонты хицау, хорз хъӕбулты хицау. Ау ма дӕлӕ ноджы мӕ гыццыл йе мрӕнхъы чи сӕ усы чызджытӕ. Тавгазты Гаврилы кой ракодта мӕнӕ, уирысмӕ бирӕ фӕсӕрут мӕ, Тавгазты Гаврилӕн йӕ лӕппу Бусик уый ахуыр кодта мӕнӕ махимӕ. Ӕмӕ Дзерассӕ та у йӕ чызг кӕсы хӕстӕг кӕнӕ театр у сӕ хуыздӕр актрисӕтӕй сӕ иу, ӕмӕ Хӕви райгуырди, мах куы ахуыр кодтам хевӕд Мӕскуыйы. Ӕмӕ больницӕмӕ куы акодтой йӕ мадӕт Бусикимӕ бацыдыстӕм ӕмӕ йӕм радзырдтой, чызг, дам, дын и, сӕй чызг, дам, мын и, мӕнӕн, дам, лӕппу хъуамӕ уыдаид. Бусик, зӕгъын, дӕ сӕхӕрадоны сагътай, ӕви скъахтай дӕ фӕхъафон. Гье мӕнӕн ахӕм чызг рауади, ахӕм чызг, ӕмӕ хуыздӕр гӕнӕн нӕй. Вася, ды уӕддӕр нӕлгоймаг дӕ ӕмӕ дӕ кой скодтон мӕ. Кӕд гӕнӕн ид, уидонӕ хуыздӕр зӕронд лӕгӕн. Афтӕ йын йӕ хъуыддӕгтӕ куы нымайай, цал хъуыддагыл ӕххӕссы, уӕд бирӕ хатт мӕм афтӕ дис фӕкӕсы, ацы лӕг уыйас куыд ӕххӕссы, уый мӕм дис кӕсы. Цынӕ алы хъуыддаг дӕр, зӕххыл стӕйтӕ куыстытӕй алцыдӕр дзы зоны. Алцыдӕр. Бирӕ нӕ дзурдзынӕн ӕз, мӕ хистӕр у, мӕ кӕстӕрӕн та уый бар нӕй, цӕмӕй ӕгӕр бирӕ дзура. Фӕлӕ мӕнӕ куыд фӕзӕгъын бадӕнз, у ахӕм хистӕр, кӕцыйӕ ӕз исын цӕвиттон. Цӕвиттон дзы исын йӕ ӕгъдауы тыххӕй, йӕ ахасты тыххӕй адӕммӕ, йӕ куысты тыххӕй, йӕ ахаст йӕ куыстмӕ. Фӕлӕ ӕз иу ныхас зӕгъдзынӕн афтӕ. Ӕртӕбос баленс, баленс, хорз лӕг у, афтӕ у, артист у, цы нӕ дзы, цы нӕ дзы фӕдзырдтой, цы дӕр дзы мӕхӕг цыдӕртӕ загътон. Фӕлӕ дзы иу цухдзинад ӕм ис, мӕ хъомӕ зӕгъон. Зӕгъонӕй. Зӕгъонӕй. Фӕлӕ, фӕлӕ, бо, фӕлӕ бозмӕ. Зӕгъонӕй. Сӕй кӕдӕй загътай, уӕдӕй зӕгъун, йӕ бамбӕрст. Зӕгъдзынӕн ӕй. Хӕдзармӕ бахаудта хӕдзармӕ, уӕд дары тыххӕй. Тӕххӕй дары тынг. Хо, фӕлӕ уӕддӕр мын ӕхсызгон фӕмбӕлдӕй хӕдзармӕ бацӕуын. Мӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй уай нӕниз. Дӕ хъӕбултӕ уый амондджын ӕмӕ сын сӕ хорз хъуыддӕгтӕ, сӕ хорздзинӕдтӕм кӕсай, ныййарӕгӕн уымӕй дӕр ницы фӕмбӕлдӕ зынаргъдӕр. Мӕ дӕхи дӕ фӕндиаг уӕд, дӕ фӕндиаг куы уой, уӕд алыхатт дӕр уыдзысты нӕниз, сӕ рӕстӕг уыдзӕни сабыр, мӕ Хуыцауӕй арфӕгонд фӕут. Дӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд. Вася бузныг, мӕ кӕстӕр ӕфсымӕр. Театры ма мӕнӕ хистӕр поколение стӕм иу цалдӕрӕй. Мӕнӕ ӕртӕ иумӕ бадӕм. Ноджы ма джы ис ӕртӕ сылгоймагы. Мӕнӕн кӕстӕртӕ, хорз кӕстӕртӕй. Мӕнӕ Вася загъта, ӕз ма театрӕй дарддӕр ноджы кусын. Адӕмон театр нӕм ис. Мӕ адӕмон театрӕй дӕлӕ бадынч ӕмӕ мӕ джы фӕнды уӕртӕ сӕмӕй дзы иу дыууӕ ныхасы зӕгъа Остаталан. Кӕсы у драматург дӕр. Кӕсыны фӕстӕмӕ фӕстаг ӕвдисӕн. Алан бузныг дын, кӕй дӕ мӕ кӕстӕр ӕфсымӕр, уый тыххӕй мӕ кӕй ӕрбастай, уый тыххӕй дӕр дын бузныг зӕгъын дӕ хорзӕхӕй. Уӕ бонтӕ хорз. Куыд суткӕйӕн хурмӕ мӕ ахизӕнгӕнӕн афтӕ дӕр хсормӕ Вильгельмӕ нӕ хицӕн кӕнджынӕн. Ирыс сӕ хур кӕсунмӕ мӕ тыххӕй то фӕскулмӕ бафидарджысты. Мӕнӕн Орвелы мхуызон ӕрттивынч. Хсормӕ Вильгельмы базыдтон ӕстӕм къласмӕ куы ссыдтӕн, уӕд. Ивӕд райдыдтон театры спектакльмӕ ссӕуын, алы спектакльмӕ дӕр-иу Кайсӕ дӕр-иу ссыдтӕн ӕз. Мӕ-иу мӕ бӕллиц уыди, зӕгъын, тӕхуды ввахс сӕм бацӕуын, афтӕ мӕм салам куы зӕгъиккой, мӕ мадӕм куы фениккой. Мӕнӕн иуӕд исчи афтӕ куы загътаид, дыууиссӕдз азы фӕстӕ Бесоны фыссын ӕмӕ дын Джихсормӕ Вильгельм Хъазджысты сӕйраг ролты, уӕд ӕз ахъуыды кодтаин, набережный дуӕрттӕ гомӕй баззадысты, машинӕ ӕррадонӕй ралыгъди. Ӕмӕ стыр бузныг ӕви тыххӕй хатджы кӕй райстат, уый тыххӕй. Дзуццаты Тамерлан ролтӕ куы уӕрста, уӕд ын ӕз афтӕ зӕгъын, дыууӕ дӕр комедийы актертӕ сты ӕмӕ сӕ куы нӕ хӕссой. Фӕлӕ афтӕ хастой ӕмӕ адӕмы фӕкӕн кодтой. Ӕртӕ массаж нывы у ӕмӕ Джахсар ӕххӕст кӕны 13 нывы, кӕд нӕ рӕдийын, уӕд. Ӕмӕ ма сӕхӕдӕг Адӕмон артисттӕ сты, фӕлӕ ма сӕ бинонтӕ дӕр райстой хайад, сӕ сывӕллӕттӕ дӕр ӕмӕ ма сӕ сывӕллӕтты сывӕллӕттӕ дӕр. Ӕхсарӕн йӕ лӕппуйы лӕппу мӕ ном бад йӕ ном дӕр нӕ зоны, фӕлӕ ахӕм фӕлгонц сарӕзта мӕ ӕвӕццӕгӕн амӕй хуыздӕр ничи ахъазыди кӕстӕртӕй. Йӕ рӕстӕджы дӕр сын фадат уыдаид, ӕвӕццӕгӕн, уӕззау рӕстӕджыты Ӕхсар ӕмӕ Вильгельмӕн цӕмӕй ардыг ацыдаиккой ӕмӕ сӕ сӕрды ссардтаиккой ӕддӕбӕсты Цӕгат Ирыстоны театрмӕ сӕ ӕнӕмӕнг айстаиккой кусынмӕ. Фӕлӕ сӕ дыууӕйӕн дӕр аргъ кӕм уый тыххӕй мӕ фыдызӕхмӕ зӕрдӕйы тӕгтӕй баст кӕй ӕрцыдыстут, уый тыххӕй уӕ сӕрныллӕгӕй зӕгъын бузныг сымахӕн ӕмӕ сымах хуызӕн актертӕн. Ӕз ма кусын адӕмон театры артистӕй ӕмӕ Ӕхсар у нӕ режиссер. Цыппар хатты уыдысты нӕ коллектив фестивалты Цӕгат Ирыстоны ӕмӕ цыппар хатты ӕрхаста фыццаг бынӕттӕ. Уыдон сты Ӕхсары уӕззау фыдӕбоны фӕрцы. Мӕ тыххӕй дӕр дӕм бузныг. Ӕхсар сценӕйыл ссӕуы, уый алчидӕр зоны, зын йӕ курдиат кой нӕ кӕнджынӕн, фӕлӕ Ӕхсар Ирыстоны адӕмӕн бирӕ хӕдзӕрттӕн, бирӕ бинонтӕн сӕ фӕлӕггад кодта сӕ цины хъуыддӕгты ӕмӕ сӕ зиӕнтты рӕстӕджы уый дӕр у тынг стыр лӕггад. Кувӕг ссарӕн афтӕ ӕнцон нӕу. Уыдис ахӕм хъуыддаг дӕр ӕмӕ репетици фӕци, мӕм чидӕр разырдта, Хуыцаубоны донмӕ кувӕг хъӕуы. Стӕй 10 минут нӕ рацыди ӕмӕ та чидӕр афтӕ кувӕгмӕ хъӕуы, дам, сыбок кӕнон ӕртӕм разырдта мӕ цуры. Хъуыды ма кӕнджыстӕм ахӕм хъуыддӕгтӕ дӕр бирӕ, ӕмӕ-иу нӕ уырысӕй Завгорожы тӕссыдис, ӕмӕ-иу сылыртӕ кӕрдзынимӕ ӕмбӕлдис иуылдӕр Уаниты Ӕхсар. Ӕмӕ-иу сын арфӕ кодта Ирыстонмӕ сербаг ӕхсӕвы тыххӕй. Цы зӕгъон, ӕрдӕбонӕй дӕхӕдӕг загътай, сӕрд аивады кусӕгӕн уды бӕркад йеддӕмӕ жиппы бӕркад нӕй, уый мӕ хуызӕн ничи зоны, фӕлӕ бӕркадджын дӕ кӕстӕртӕй, кӕстӕрты кӕстӕртӕй ӕмӕ дӕ сӕ Хуыцау ныббирӕ кӕнӕд ӕхсар. Ӕмӕ сӕр чи дӕ уарзы ӕмӕ кӕй уарзыс, уыдоны фӕндиаг. Ӕмӕ нын ноджыдӕр сценӕ сахартӕ кал, уӕртӕ дӕ хӕлар Хаситы Вильгельмимӕ. 11 сентябры йӕ юбилей банысан кодта адӕмон артисткӕ Гугкаты Эвелина. Фондзмӕлсбӕрц азы сыххӕстимӕ иу хатт афтӕ зыдта, нӕ театрӕн, дам, Ӕхсармӕ Вильгельмы хуызӕн дуэт никуы уыди ӕмӕ, дам, фӕстаг азты нӕдӕр уыдзӕн. Алан бузныг Хуыцау базӕгъӕд мӕджы ма дуеттӕ, уымӕн ӕмӕ уӕртӕ уал джиу дуети нӕ хъӕбултӕ. Уӕддӕр адӕймаг кӕбӕл сахур вӕййын байдайы, уыдон, дам, хуыздӕр сты, уыдон зард, дам, хуыздӕр у. Уыдон дӕр махӕй къаддӕр нӕ зарынц, уӕлдайдӕр та мӕнӕ Сослан Хаситы кӕуылты лӕппу. Йӕ сӕрӕнбон бирӕ уӕд. Ӕз сӕ нӕ хицӕн кӕнын мӕ хъӕбултӕй. Мӕ мын иу хатт ма мӕнӕ йӕ хистӕр чызг Вильгельмӕн мӕ мын иу хатт афтӕ уымӕ, дам, уӕ адджындзинад, уе фсымӕрдзинад, дам, уӕ хъӕбултӕм куыд рахызти, мӕ, дам, мын тынг ӕхсызгон у ӕви нӕ хъӕбултӕ дӕр сӕ рынчатджынӕй. Сабат дӕр-иу у, мӕнӕ махӕн куыд уыди, мӕ махӕн куыд у херын дӕр афтӕ. Сабат дӕр иу у, сасыд дӕр иу у, иу гримерный мах куыд стӕм, афтӕ уыдон дӕр иу гримерный сты. Кӕрӕдзи хӕрдтӕм адджынӕй сӕвынч, кӕрӕдзи хӕрдтӕм рӕсугъдӕй сӕвынч мӕ мӕн бирӕ фӕсӕрӕд Сослан ӕмӕ уалджы ныхасы бар кӕмӕн зӕгъон, Сосланӕн Дзерассӕйӕн ӕви Миленайӕн ӕви кӕмӕн? Сослан дӕу фӕнды? Рауай дӕ фӕхъӕуон. Бирӕ фӕсӕр Хӕмысович. Хӕмысович та уымӕн хонын мӕ Вильгельмӕн йӕ фыды фыд хуынди Хӕмыс. Мӕз Вильгельмӕн телефоны куы фӕзынон, дӕр ӕм афтӕ фӕзынон. Хӕмысович кӕм дӕ? Уый та ма Къуркъаевич хоны. Мӕ фыды фыд та хуынди Гиго хуынди нӕуи, фӕлӕ йӕ фӕсномыгӕй хуыдтой Къуркъа. Мӕ ма уый та Къуркъаевич хоны. Хӕмысович, гыццыл Хӕмысович, зӕгъ дӕ хорзӕхӕй. Саламат иуылдӕр, бузныг абон сегӕй дӕр Ирыстонӕн йе сгуыхтдӕр артисттӕ иу, мӕнӕ Уанеты Хсар, абон нын хорз изӕр аразӕм, мӕнӕ шин кӕнӕм, мӕнмӕ гӕсгӕ ахӕм изӕртӕ хъӕуы аразын. Мӕнмӕ гӕсгӕ мах хъуамӕ абон кад кӕнӕм, мӕнӕ ахӕм адӕмӕн. Мӕн Елбуртиныл раст загъта. Алчи зарынмӕ нӕу, алчи аивадмӕ нӕу. Мӕнӕн абон гыццыл аивад ис. Хӕуыл хъӕуы фидар хӕссынмӕ. Мах абон нӕ кӕстӕртӕм куы нӕ вдисӕм, мах куыд кад кӕнӕм нӕ хистӕртӕн, уӕд сомбон махӕн дӕр ничи кад кӕнджынис. Мӕ Ирыстон аивадӕн дӕр ничи кад кӕнджынис. Мах нӕхуыдтӕг уал нӕхи хсӕн куы нӕ кад кӕнӕм, ӕд нӕ Ирыстоны мидӕг. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Хсар Дмитриевич, ӕз кӕсыдӕр азмӕ даже йӕ зонгӕ дӕр нӕ кодтон, мӕ Вильгельмӕн йӕ родной ӕфсымӕр нӕу. Хсӕвӕй-бонӕй уыдысты иумӕ, хсӕвӕй-бонӕй сӕ ӕз хъуыды кодтон иумӕ, иумӕ уыдысты шы театры, шы уынджы, шы горӕты, шы нӕ республикӕйы. Мӕ мӕ фӕнды Хсар Дмитриевич, цӕмӕй мын уой нӕниз. Бирӕ сты нӕ сценӕйыл ӕрттив, мӕн абон куыд ӕрттивыс, дӕ рӕсыдӕй дӕр, де гъдауӕй дӕр. Сӕвиттойнаг лӕппу дӕ ӕз алы хатт дӕр. Мӕнӕ Хсар Дмитриевич, сымахмӕ кӕсын, сымахӕй бирӕ цыдӕртӕ радавтон, бирӕ цыдӕртӕ радавын аивады мӕнӕ хъуыддагы мидӕг. Мӕ мӕ фӕндыдзӕн, цӕмӕй мын фидар мӕ рӕсугъд. Сымах сагӕй дӕр тынг бирӕ балӕггад кодтат Ирыстонӕн. Мӕ фыд ам кӕй ис, уый тыххӕй нӕ, мӕнӕ Филипп ам кӕй сылбурти нал. Сагӕй дӕр ӕвсуӕзау рӕстӕджыты ахъуыды ма кӕнут. Кӕмдӕр-иу дон дӕр нӕ уыди, хӕзоры, кӕмдӕр уӕддӕр театрмӕ цыдысты, мӕнӕ гуырдзы куы сырдтой, театрмӕ цыдысты, сӕхи къухӕй йӕ бафснайдтой, нӕма фӕкуыдтой, изӕры рцыдысты, куы йӕ федтой, цы уавӕр йӕ ныууагътой, уӕд рцыдысты махмӕ, фӕкуыдтой, стӕй дыккаг бон слӕууыдысты, бафснайдтой ӕмӕ иу мӕйы фӕстӕ театры ссыди спектакльтӕ. Зӕхх куы рафӕлдӕха, уӕддӕр уыдон куысты вӕййынц. Мӕ фӕндыдзӕн, цӕмӕй уот нӕниз. Дмитриевич фидормӕн у, загъта спасибо. Мӕ ма иу ныхас остаталон мӕ хъумӕ гыццыл бышӕуыл лӕууын афтӕмӕй зӕгъун, кӕм нӕй дуэталон. Кӕм нӕй дуэт, мӕн ӕма мӕн фӕнды, цӕмӕй уонетӕ Эдуард гыццыл гыццыл рахиза ма мӕнӕ нӕ хистӕры бабуз кӕнӕм иузӕрдӕй. Рахиз ма гыццыл. Мӕ дын мӕнӕ мах тӕккӕ фенин кӕнӕм алан, куыд шы дуэт, уый. Офтӕ бышӕу кӕнут, офтӕ хорз. Хо, дыууӕ ныхас мӕ ройдӕ. Ой, зӕр хорз, хорз адӕм, иууылдӕр. Бузныг иууылдӕр, абон нӕм кӕртын былыстут, мӕ нашы уӕздан хистӕртӕ. Абон дӕргъы ахӕм ӕппӕлд фӕкодтат мӕнӕ Хсарбегӕй, уымӕ мӕ фыдӕй. Мӕ бауырныдта, ахӕм джӕбӕх лӕг кӕй у. Ницы махӕн уыд, ӕмӕ сценӕмӕ кӕсын байдайут, уӕд ын вӕййын байдай, мӕн ахӕм бахудын кӕнын байдай, фӕлӕ хӕджырмӕ куы рбассӕуы хӕджырмӕ. Уӕд уым та у фыдкарз. Ахӕм надымӕ кодта. Сосиг хӕжармей куссимей куттер мем дӕгъӕлтӕ диофтан этта брелокт мен дюди олимпийский мишка. Мӕ умӕ чолдан боев дури кузури сужи брелокай. Мей дӕгъӕлтӕ жи хол куссери софта. Вӕди шифавдони уи нозет дур. Аивады хахлашеттен мӕ дын зӕгъын уый тыххӕй бузныг, мӕ фыд. Скъолаг фӕуд кодтон. Уӕд хат хӕжармӕ ӕрбацыдис, уӕд шинген джӕбӕх настроение уыдис, ӕрбацыди афтӕ. Уӕд рӕстӕджы мода уыди гайы кусын. Фӕндагыл лӕууыс, уӕд мӕгуыр рӕстӕг уыдис. Ӕрбацыди мӕ, дам, куыддӕр ӕвӕццӕгӕн зонгӕтӕ фӕсымӕн Баблатов афтӕ зӕгъун, мӕн загътой, мадам, сеткӕ нистӕм, юбинаттын. Ӕрбацыди мӕ, ипшингӕнгӕ мӕ, дам, Гоймӕ дам, там джис. Ez şey гоймӕ şey бахъуыди кӕрон дӕр никуыд ис кӕсей кӕрӕй мӕ гаишни. О, нохӕм ушохӕм иднӕ, да мӕ нохӕм хъуыды, мӕ сӕр нӕ уыди, мӕнӕн та уыди мӕ сӕр ӕндӕр хъуыдытӕ, мӕнӕ мӕ хохлашытты нӕ ушхох. Иу мӕ мӕм хай нал зырдта. Иу мӕ хай нал зырдта, стӕй фӕстӕ дӕр да фӕлмӕн исуыд сфӕвдайд. Мафта разӕрстон аивады хах. Ӕвӕццӕгӕн, мӕ фыд куы нӕ уыдаид аивады, уӕддӕр равзӕрстаин уыцы хах. Мӕ зӕрдӕ ис абон дӕр. Мӕн зӕгъын бузныг. Бузныг сымахӕн дӕр, мӕнӕ мӕ буз хистӕртӕ. Сабыр ныхъхъусы, уарзоны. Уарзоны зӕрдӕ улӕма, Иу хатт мӕм худгӕ не рбакаст, иу хатт мӕм худгӕ не дзырдта, ныр кӕйдӕр къуымты азилы, ныр кӕйдӕр фырты аузы, рагӕй нал зары булӕмӕргъ, ӕз ныссабыр ныхъхъусӕй, уарзоны зӕрдӕ улӕмӕгъ, Рагӕй нал цӕры булӕмӕргъ, ӕз ныссабыр ныхъхъусӕй, уарзоны зӕрдӕ улӕмӕгъ, Уӕд йӕхимидӕг бахъуызы, Эх, мӕ уарзт мын ауды, ныр кӕйдӕр фырты аузы, рагӕй нал зары булӕмӕргъ, ӕрдз ныссабыр ныхъхъусӕй, уарзоны зӕрдӕ улӕмӕгъ, Рагӕй нал зары булӕмӕргъ, ӕрдз ныссабыр ныхъхъусӕй, уарзоны зӕрдӕ улӕмӕгъ, Вильгельм нӕ фыдӕлтӕ-иу мӕнгӕй кодтой. Ӕхсӕры бындом чылойтӕ не ссорджынӕ. Мадам фысӕй фыссӕуы, мадам сӕгъӕй сӕхсӕуы. Махӕн дӕр бӕнӕ мӕ зӕрдӕ куыд нӕ рухс кӕны, дӕ зӕрдӕ дӕр, мӕ зӕрдӕ дӕр куыд нӕ рухс кӕны нӕ кӕстӕртӕй, уымӕн ӕмӕ нын ахӕм хорз кӕстӕртӕй, ахӕм хорз фӕсивӕди, ахӕм хорз сомбони нӕ Ирыстонӕн ӕмӕ нӕ Ирыстоны ноджыдӕр бузныг, ахӕм сомбоны кӕй нӕ Ирыстонӕн уый. Ам бирӕ кӕстӕртӕй, ам бирӕ хъӕбултӕй. Дзерассӕйы нал иу ныхасы бар радтон, уымӕн ӕмӕ Дзерасса мӕ къухы гуырд у, уымӕн ӕмӕ къухы афтӕ мӕ уый балницӕй райгуырд, фӕлӕ мах та лӕудыстӕм йӕ фыдимӕ дӕр, йӕ мады мӕрдты рухсагад уыдонимӕ дӕр, йӕ фыдимӕ дӕр тынг адджын, куыд хӕстӕджытӕ дӕр стӕм, афтӕ. Дзерасса бузныг. Бузныг ӕрбастӕуи тыххӕй, дӕ хорзӕхӕй. Ӕз дӕр бирӕ нӕ журджынӕн, мӕ фӕнды зӕгъын, Ӕхсарбег ӕз афтӕ хонын, уымӕ мӕм мӕхион дӕр у. Акӕсӕм Ӕхсарбег далыварс номзыд, сыгъдауджын, сыккадджын адӕм ӕрбатымбыл и. Уарзынчтӕ мӕ уымӕн. Ӕмӕ мах кӕстӕр фӕлтӕр дӕр дӕ тынг уарзӕм, нӕ буз хистӕр дӕ, нӕ аивады фидыстӕ. Афтӕ зӕгъджынӕн бирӕ хорздзинӕдтӕ фӕжурин, хъыгагӕн рӕстӕг дӕр цъус и, фӕлӕ мӕнӕ куы хъазын байдайы сценӕйыл ды дӕр, Вильгельм дӕр, нӕ хистӕр фӕлтӕрӕй журын. Ӕз кулисоты фӕстӕ лӕууын ӕмӕ ӕрмӕст ӕз нӕ, иннӕтӕй дӕр мӕ бон у зӕгъын. Мӕ роль дӕр ма кӕмдӕр гыццыл айрох вӕййы, ӕмӕ вӕм афтӕ кулисоты фӕстӕ кӕсын байдайын, куыд хъазут. Иуӕй хатт мӕ зӕрдӕ суынгӕг вӕййын байдайы, мӕнӕ фӕстаг ӕвдисӕны Вильгельм кӕм райдайы, ды кӕм хъазыс, кӕм рацӕут. Нӕ вӕ ауазӕм нӕ састӕй. Ӕхсар куы театрмӕ мӕ дыл куы сӕмбӕлын кӕнӕ къӕсӕргӕрон кӕнӕ гримеркӕйы сур, уӕд дын иу куыд фӕжурын байдайын. Хом Ӕхсарбег, саг сӕгуытты хуызӕн куы дӕ, хом ӕппын зӕронд куыд нӕ кӕныс, зӕгъ ма мын ӕй, зӕгъ, сӕй мидӕг и хъуыддаг. Мӕнӕ куыд базыдтон гыццылӕй рынмӕ, хафтӕ у, ӕвзонг, рӕсугъд, Тӕхудыс дӕр афтӕ куы иу бирӕ фӕстӕ. Ныфс мын дӕттыс, Ӕхсарбег, мӕздӕр уырдӕм тырнджын ӕвӕццӕгӕн. Нӕ зонын, нӕ зонын, мӕ гӕсгӕ. Стыр бузныг дын кӕй дӕ. Иуылдӕр мын бирӕ фӕсӕрут, фӕлӕ куыд мӕм кӕсы, уый зоныс? Ӕмӕ нӕ алӕвӕрд фынд-фындтӕй ныддаргъдӕр уыджыни мӕнмӕ гӕсгӕ. Спектакль нӕм куыд и фыдфынтӕ. Ӕмӕ ус фыдфынтӕн ницы у, йен тамана геноцид. Сыппор сахат сӕумӕ адӕм бадынч уӕддӕр мӕджы не стынч. Фӕлӕ мын ӕнӕбаррод кӕнай ӕмӕ йӕ кой ма ракӕнон, уый гӕнӕн нӕй. Нӕ аивады къухдариуӕггӕнӕг Дзуццаты Тамерлан ӕз уже кусын куыд райдыдтон мӕ уже актер уыдтӕн, уже рольтӕ хъазыдтӕн. Афтӕ Тамерлан тахуыр кодта ӕртӕ музыкальный училищӕйы мӕ хӕрдгӕ ӕрбацыди. Ӕмӕ хевӕдӕй абонмӕ ӕстӕм иумӕ. Мӕн ам чидӕриддӕр рӕстӕггӕ бады, уыдон сты нӕ Ирыстонӕн куы фӕзӕмойдӕн афтӕ сӕ хӕзна. Ирыстон мӕн хасадамӕ хӕзна у. Уыдон Ирыстоны куы нӕ уой, уӕд нӕ зонын, суыдаид Ирыстоны, куыд уыдаид Ирыстон, ӕмӕ сарӕзтаиккам мах нӕ уыдонӕй. Фӕлӕ мӕнӕ абон Ӕхсараты хӕрбастӕм иуылдӕр. Мӕ Ӕхсарӕн та мӕ фӕнды зӕгъын стыр бузныг, кӕй ис абоны онг дӕр немӕ ӕмӕ немӕ кӕй уыджын уый тыххӕй. Фыццаг роль куы репетици кодтон, уӕд уыдтӕн Ӕхсарӕн йӕ лӕппу. Фӕныкгуыз репетици кодтам ӕмӕ йе уыдтӕн йӕ лӕппу йедмӕ гӕсгӕ, ӕргъоммӕ гӕсгӕ. Стӕй хостӕ ӕмӕ Ӕхсаримӕ мах бирӕ хъуыдытӕ кодтам, иумӕ арӕзтам спектакльтӕ дӕр. Ныхас дӕр йӕфтӕ, цӕмӕй йӕхӕдӕг дӕр сӕвӕрдтой спектакль, ус ус фадат дӕр ын уыди. Мӕ фӕнды зӕгъын афтӕ, Ӕхсар мӕнӕ абон бады йӕ алыварс сты йӕ хуыздӕр адӕм, йӕ адджын адӕм ӕмӕ дӕ ӕз сӕрбустӕн. Уымӕн ӕмӕ цыдӕриддӕр сарӕзтой аивады, уыдон азтӕккӕ сты Ирыстоны аивады хӕзнайӕн стыр къӕпхӕн мидӕг вӕрд. Ӕмӕ мӕ уыдон баззадысты афтӕ. Мӕ стыр бузныг дӕн дӕуӕй, уымӕн ӕмӕ дӕн дӕ фӕстӕ сӕнджы дӕ хъӕбултӕ. Уымӕн ӕмӕ мӕн азтӕккӕ куы уыдыстӕн Вильгельмы йӕ лӕппуимӕ, Ӕхсары йӕ лӕппуимӕ, афтӕ сӕм бакастӕн ӕмӕ загътон, зӕгъӕн, Ирыстон никуы фесӕфджени, аивад никуы фесӕфджени, уымӕн ӕмӕ махӕн ахӕм фӕлтӕртӕ куы мӕнӕ хъӕбулты хуызӕн, уӕд дарддӕр дӕр мах Ирыстон размӕ кӕнджыстӕм. Ӕмӕ ӕз алхатт дӕр фынгы зӕгъын афтӕ, алчидӕр зӕгъы афтӕ, Ирыстоны тыххӕй дам баназӕм, зӕгъын, нӕ, Ирыстоны тыххӕй дӕ баназын ӕз. Зӕгъын, ӕз нуазын Ирыстоны, Ирыстон чи аразы, уыдон тыххӕй. Ӕмӕ мӕнӕ хӕдон бадын чи уылдӕр хам. Ӕхсар, мӕнӕ састӕй уылдӕр. Стыр бузныг ын, мӕ сӕрӕй ныллӕг кувын, ӕмӕ алы хатт дӕр Ирыстонӕн ноджы хуыздӕр хъуыддӕгтӕ саразат нӕ хӕс стыр амонд Хуыцау балӕвар кӕнӕд. Натиа, мӕ гыццыл зӕрдӕ, Дӕлӕ дӕ розӕй бадын чохӕмтӕ мӕ куы нӕ федтон, мӕ низӕй ферох уыдӕрнтӕ бахӕрон низӕй. Ды модджын зӕрдӕ куы дӕ. Шейх Сор Дмитрич, уыйбӕрц рӕсугъд ныхӕстӕ мын фӕкодтой, мӕ моджы сыбофтон уый. Нӕдӕр ӕй зонын. Зонын ӕй уарзын уӕ, зонын ӕй кадон кӕнын, зонын ӕй сӕрыстыр дӕн сымахӕй. Ахӕм хистӕртӕ нын кӕй ис, сӕмӕ гӕсгӕ журын. Алы хистӕр хафтӕ нӕу. Мын тынг ӕхсызгон у, кӕстӕры сур кӕй стут. Кӕй балӕуд гыццылы сур, гыццыл кӕй стут, хистӕры сур, хистӕр кӕй стут. Ма стут тынг ӕгъдауджын, тынг. Зайка, ды немӕ куы нӕ уай, ды нӕ суры куы нӕ уай, дӕ сценӕйыл нӕ фарсмӕ куы нӕ уай, дӕ фӕндыр загъд дын куы нӕ хъусӕм, дӕ рӕсугъд зинад дын куы нӕ уынӕм, уӕд нӕ бон нӕу. Чи зоны, дӕ дыууӕ ныхас зӕгъын фӕнды. Дӕ уды хай Сослан. Уый у мӕ гыццыл ӕфсымӕр, дӕ бон йӕ кой ракодтон, мӕ чи зоны, уый дӕр цыдӕр зӕгъын фӕндыди мӕ дам, уыцы мӕлӕг фӕрӕт хъӕдӕй барстысты. Мӕ дӕнджы чи зоны, ист та загъта, кӕд йӕхӕдӕг хъыгагӕн зӕджы хъӕумӕ ссыди, цыдӕр хъуыддӕгты хӕддӕр дӕ хорзӕхӕй, дунӕ хӕссӕг. Ӕз ардӕм куы рцыдтӕн 14 азы цӕрын йӕ Хуссар Ирыстоны. Мӕхи хӕдзар хуызӕн у, мӕхи райгуырӕн бынаты хуызӕн. Сымах ма айстат уӕхи хойы хуызӕн, уӕхи чызджы хуызӕн. Уарзын уӕ ӕнӕкӕрон уарзтӕй. Мӕ зӕрдӕйы сырх чиныджы сызгъӕрин дамгъӕтӕй фыст стут. Ӕз Ирыстоны, ӕрмӕст Хуссар нӕ, фӕлӕ Цӕгат Ирыстоны, ӕнӕхъӕн Ирыстоны аивад ӕмӕ театр ӕнӕ сымахӕй нӕ йӕ уынын. Ӕвӕццӕгӕн, сымах мӕнӕн стут сӕйрагдӕр адӕм. Мӕнӕн стут мӕ хистӕр кар нӕлгоймӕгтӕ куыд нӕ, мӕхи хуыздӕр ӕмбӕлттӕ. Иумӕ дыууӕ хатты нӕ бадтыстӕм, иумӕ дыууӕ хатты нӕ зарыдыстӕм. Уӕ зарын уын уарзын уӕлдай фылдӕр. Уый тыххӕй мӕ сымах дыууӕйӕ зарӕг хъуамӕ зӕрдӕйӕ цӕуа ӕмӕ удӕй. Мӕ бирӕтӕ нӕ хатынц. Бирӕ артисттӕ тӕртӕккӕ зарӕггӕнджытӕ сӕхи кӕй чи хоны, уыдон хъуамӕ сымахмӕ бакӕсой ӕмӕ уӕм лӕмбынӕг байхъусой, кӕцӕй цӕуы, уыцы зӕлтӕ кӕцӕй цӕуынц. Зарӕг ӕрмӕстдӕр музыкӕ ӕмӕ ӕрмӕстдӕр ӕмдзӕвгӕнӕг нӕу, фӕлӕ хъуамӕ зӕрдӕйӕ ӕмӕ удӕй рацӕуа. Ӕмӕ сымахӕн та цӕуы ӕцӕг уырдыгӕй тыхджын. Сымахи бирӕ азты сымахимӕ фӕкуыста Ӕлборты Шорена. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕз ӕм иу тӕхудытӕ кодтон, мӕнӕ цы дзӕбӕх лӕппутимӕ цӕгъды ӕмӕ зары. Гъемӕ мӕ бон цас уа, уыйас уын лӕггад кӕндзынӕн. Уарзын уӕ тынг. Ноджыдӕр ма йӕ зӕгъын, ӕнӕкӕрон уарзтӕй, ӕнӕниз мын уыд иууылдӕр уӕ бинонтимӕ, уӕ адджын адӕмимӕ, уӕ хӕдзары алы хатт дӕр зарӕг кафт куы цӕуа, циндзинад дзы куыд уа, ахӕм арфӕ уын кӕнын. Сымах уарзут уӕ Ирыстон, йемӕ йӕ ахӕм рӕсугъд ӕмӕ йӕ ӕрттивгӕ алы хатт дӕр куыд уынат, ахӕм арфӕ уын кӕнын. Зайка, бузныг дӕ ныхӕсты тыххӕй, дӕ адджын ныхӕстӕ, дӕ хъарм ныхӕстӕ лӕгӕн йӕ зӕрдӕйы ахизын чиннӕрдӕм, уымӕ дӕ мӕ дӕ лӕг дӕр бирӕ уарзын, дӕхи дӕр дын бирӕ уарзын, зӕрдӕйӕ уарзын тынг. Мӕ мӕм бирӕ фӕсӕрут. Ӕмӕ мӕ фӕнды мӕнӕ мӕ гыццыл хъӕбулы хъӕбул Лера Ӕви мын иу внучка у, фӕлӕ мын у 15 аргъ. Ӕз ӕй тынг бирӕ уарзын, уымӕн ӕмӕ йын нӕ уарзгӕнӕй дӕхи куы уӕддӕр. Ме уый тыххӕй нӕ уарзын, уый тыххӕй йӕ нӕ уарзын, ӕмӕ мӕхи кӕй у. Фӕлӕ йӕ уый тыххӕй уарзын, ӕмӕ тынг хорз у, тынг зӕнджын чызг у. Ӕмӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй нын иу ӕмдзӕвгӕ бафӕрсон. Гӕнӕн и мӕ хъуыды кӕнуй мӕнӕ ныхасӕй дӕр, ӕум дӕр уыди, финалист ка у, ӕу, мӕ мын исӕрӕд бон бирӕ уӕд. Галуанты Людӕ, ирон чызг дӕн. Мӕ Ирыстон, фыдыуӕзӕг, мӕ сӕр хӕссын бӕрзонд. Ӕз райгуырдтӕн Иры зӕххыл, дӕ буц номӕн нывонд. Ӕз курӕг дӕн, мӕ райгуырдыл ды ма фӕкӕн фӕсмон. Кӕд дын чызгӕн нӕ басгуыхон, уӕддӕр дӕу дӕн, мӕ бон. Мӕ Хуыцау дӕ, мӕ хъахъхъӕнӕг, ӕз цасфӕнды цӕрон, цырагъау дыл ыстайдзынӕн. Ирон чызг дӕн, ирон! Мӕ хъӕбулы хъӕбулты кой ӕрдӕбон дӕр кодтон. Ӕмӕ мӕ хъӕбулы хъӕбултӕй кӕд ацы хъуыддагимӕ, шахматтӕимӕ, тхэквондойӕ алыронмӕ дӕр сӕ шахмат мӕнӕ ӕзнон дӕр та Зӕджы хъӕуы хъазыди шахматтӕй. Мӕ сылгоймаг шахматтӕй хъаза, уый стыр хорздзинад у, уымӕн ӕмӕ шахматтӕн хъӕуы стыр кругозор, стыр сӕрызундмӕ Хохаб у мӕ чызг, ӕмӕ мын бирӕ фӕсӕрӕд ноджыдӕр, фӕлӕ мӕ гыццыл лӕппу Сослан ӕвӕццӕгӕнӕй Ирыстон иуылдӕр иуылдӕр ӕй зонынч ӕмӕ иуылдӕр уарзынч. Ибон кӕмдӕр чынджӕхсӕвы бадтыстӕм ӕмӕ мӕм президент бацыди мӕ къухыл ныххӕст ахъӕбыстӕ кодтам кӕрӕдзийы афтӕ Хавидом хави у, зӕгъын кӕсы хави, мадам дӕ хъӕбул. Ой, зонын дам ӕй, мадам постоянно, стӕй нӕхицӕн афтӕ, ӕз дам дӕ зонын, мадам дӕм алы хатт дӕр мӕ хъус дарын. Сослан, де дудын хӕусамон зӕгъӕд, Мӕ равзӕрстай фӕндаг, мӕ загътай, хъуымадамы сон, олимпийский чемпион дам хъуымӕ сон. Дӕ къухы шы бафтауы самондты зӕгъӕд дунейы фур. Мӕ мӕн бирӕ сӕр. Уаниты Сослан, мӕ Ир. Хуссарӕй Сӕгатмӕ уарзын Ир, уизон, Мӕ аланӕй тугӕй дӕн ссӕрбӕрзонд. Ноджы ма бӕрнонӕй ыскӕнын лӕггад, Кафын ӕмӕ зарын ерысты фыццаг. Уарзын Ир куы зӕгъон, уӕд бӕгуыдӕр зон, Ӕрдзы райдзаст нывтӕ зӕрдӕйӕн хсон. Алцӕмӕ дӕр ӕвзӕгъд у. Ӕрмӕст уый нӕ, фӕлӕ иннӕтӕ дӕр мӕ доска почутой сӕ нывтӕ. Мӕ Сослан фали ахуыр кӕны, уым вӕййын бадай, йӕ мад дӕр уым кусы мӕ. Уый фалийӕ вӕййын бадай, мӕ доска почутой ӕстырдӕрӕй йӕ ныв Йедтӕ чи сты? Хуыздӕр ахуыргӕнинӕгтӕ Хӕудонӕн сӕ тӕккӕ астӕуи Сосланы ныв ӕмӕ иннӕтӕ та гыццылдӕр нывтӕ. Ӕмӕ уым нӕ фӕлӕджы бирӕ цыдӕридтӕ вӕййын байдайы, уӕдӕ ирон ӕвзагӕй, уӕдӕ уырыссаг, уӕдӕ математикӕ, уӕдӕ алцӕмӕй дӕр мӕджы алцӕмӕй дӕр у ӕвзӕгъд. Ма йын афтӕ зӕгъын, кӕмӕй фӕдӕ, кӕй туг дӕ змӕлы, ма дам, дӕ туг дед у дӕ туг. Бирӕ мӕ ссарут. Херын мӕ фӕнды, цӕмӕй мӕ бинонтӕм ардӕм схизой мӕ мӕ фарсмӕ лӕууой, ӕмӕ нын мӕнӕ саппиты Залина та иу зарӕг кӕна, хорзӕхӕй рацыд мардӕм. Царды кӕмӕн ис уарзон ӕмбал, Ӕмбалы зӕрдӕ русхорӕй конд, уалдзыгау райдзаст ӕрвау бӕрзонд, Ӕмбалы хорз ӕмбалы Ӕмбалы зӕрдӕ русхорӕй конд, уалдзыгау райдзаст ӕрвау бӕрзонд, Ӕмбалы хорз ӕмбалы Хорз ӕмбал, не скӕндзӕн мах, нӕ сайдзӕн никуы йӕ маст. Зӕрдӕтӕ чи хӕссы маст, ахӕмтӕй рухс Бӕлӕстӕн хъӕды сон дымгӕ цин, Бӕлӕстӕ бирӕ дымгӕтӕ Никӕйы хъӕуынц йӕ цинӕ рис, Ӕмбалы зӕрдӕ царды ӕмбис, Ӕмбалы хорз ӕмбалы кӕйдӕр уат. Никӕйы хъӕуынц йӕ цинӕ рис, Ӕмбалы зӕрдӕ царды ӕмбис, Ӕмбалы хорз ӕмбалы кӕйдӕр уат. Хорз ӕмбал, не скӕндзӕн маст, Дӕсайдзӕн никуы йӕ уарзт, Зӕрдӕтӕн чи хӕссы уарзт, Ахӕмтӕй рухс кӕны цардӕмтӕ. Иунӕг ӕлгъыст у иунӕг мӕгуыр, Иунӕджы царды заман уыдӕн. Ӕмбӕлтты фарнӕй хох дӕр нӕры, Ӕмбалы фарсмӕ амонд цӕры, Ӕмбалы хорзӕх уалы кӕйдӕр уад. Ӕмбӕлтты фарнӕй хох дӕр нӕры, Ӕмбалы фарсмӕ амонд цӕры, Ӕмбалы хорзӕх уалы кӕйдӕр уад. Бузныг уе ппӕтӕн дӕр, бузныг ме мбӕлттӕ сымахӕн дӕр, бузныг мӕ хъӕбултӕ сымахӕн дӕр, кӕй мын стут ӕмӕ уын кӕй дӕн ӕз дӕр. Стыр бузныг ноджыдӕр. Мӕнӕ телевизормӕ чи кӕсы, уыдонӕн дӕр стыр бузныг. Сымахӕн ноджы ӕнцондӕр у уӕ рӕсугъд къӕлӕтджынтыл бадут мӕ хӕрдгӕ кӕсут. Ӕмӕ мах та нӕ зарӕгӕй, нӕ хъуыдытӕй, нӕ ныхӕстӕй уӕ зӕрдӕ рухс кӕнӕм. Хуыцау ус амон зӕгъӕд, ӕмӕ ма уын уӕ зӕрдӕтӕ срухс кӕнӕм мӕнӕ ашы дзӕбӕх актертимӕ, мӕнӕ ашы дзӕбӕх ме мбӕлттимӕ, ӕмӕ уе ппӕтӕн дӕр стыр бузныг.